Qetellong Melaelwa o tshwerwe mme o tla tobana le qoso ya teko ya polao. Ka Mantaha sepolesa se mo hlalositse e se e le mmalehi mme o tshwarwa tjena ka mora ditlaleho tsa hore o hlasetse sebohodi sa mananeo a ditaba Lesedi FM Dimakatso Ratselane. Moli wa sepolesa Motantshe Magele o re Melaelwa o tla hlaella haufinyana kgotla. Ebile hoseng hona ha hora le 10 fitile ka metsotso e 30 mo sehlopha sena se ileng sa itshohlometsa ntlong e nngwe ho la Annandale ka Gauteng ba feleditswe ke lefapha la Flying Squad la Gauteng mme ke mo ba ileng ba fumana monna eno a dilemo tse 39 eo e le Melaelwa e sale ho ntshuwa lengolo la hae la tshwaro hore a tla tshwarwe maloka le taba ena mme o lebeletse ho hlala lekgotleng la dinyewe haufinyana ho tobana le qoso ena ya teko ya polao. Melaelwa haesale a batlwa ho tloha bekeng e fetileng mme ba lelapa ba re ba imolohile. Re ikutlwa re thabile haholo because ho no so sena boroko ho hang. The whole world family nya folotse le setjhaba kaofela sa South Africa ho no sena motho a sa utlwang bohloko and re thabetse support ya bona ba re supportile haholo until le ntate Ratselane a tshwariwa. Bana ba Dimakatso ba ntse ba thojwa maikutlo. Makgala Masiteng, SABC News, Bloemfontein.